فخرالدين الرازي قال ما نبي شيخنا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد والصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه سبحانك لا علم إلا ما علمتني إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم لدى كل حرف كتب يتبع الأبدين ولدرنا دولانكم من جامع سنة سلطان المعلم رحمه الله تعالى ونفعنا به بدرين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قال من تسمى باسمك وقعد مثل مقعدك قال رشيد قد أمرت لك بصلة فاقبلها وقال الشافعي كلا والله لا يراني الله وقد صوت وجه موعظتي بقبول الجزاء عليها ولقد أحد الله عهدا ألا أخلي مالكا من الملوك يكون في قبلة إلا ذكرته الله. Dan berkata ia, siapa yang menamai dengan nama engkau wa qa'ada misla maq'adika dan duduk ia seumpama duduk engkau. Artinya siapa? Muhammad bin Hasan itu siapa? Ujar Imam Syafi'i. Qala Rashid, maka berkala Khalifah Harun ar-Rasyid, aku sungguh memerintahkan bagi engkau dengan berbuat baik, maka terimalah olehmu akan dia. Maka berkatalah Imam Syafi'i, kalla wallahi la yarani Allah, demi Allah tidak melihat akan oleh Allah, sungguh engkau menghitamkan wajah nasihatku dengan menerima ini balasan atasnya. Dan sungguh aku berjanji kepada Allah akan satu perjanjian, aku tidak membiarkan satu orang raja pun daripada raja di dunia ini di dalam lupa kepada Allah kecuali aku ingatkan mereka itu kepada Allah Ta'ala. Suman hada Syafi'i, manakala kemudian turunlah itu Imam Syafi'i itu setelah disidang oleh Khalifah Harun ar-Rasyid. Falamma kharaja aqbala Rasyid ala Abi Yusuf wa Muhammad, manakala keluar Imam Syafi'i maka datanglah Khalifah Harun ar-Rasyid kepada Syekh Abu Yusuf dan Muhammad bin Hasan yang melaporkan sidin ke wadah Khalifah. Wa qala ma ra'aitu kal yawma qattu, tidaklah aku melihat seperti hari ini selama-lamanya. Abi hadza tughayyirani, apakah dengan ini engkau berdua ini melaporkan lawan aku? Artinya memandangkan Imam Syafi'i yang kayak ini hendak merebut kekuasaanku. Kayak ini kah laporan nikah? Padahal setelah ku sidang Imam Syafi'i jauh daripada itu. Ia kada hendak meleleh kerajaanku ini, kada hendak meleleh kekhalifahanku ini. Laqad bu'tubal yawma bi ismin azimin, sungguh kamu mendatangkan pada ini hari dengan dosa yang besar. Artinya engkau Muhammad bin Hasan dan Abi Yusuf itu memfitnah besar kepada Imam Syafi'i, sampai-sampai aku mengikatinya, memborgolinya, memasukkan ke penjara macam-macam. Thumma inna Syafi'i dakhala ba'da dhalika ala Rashid fa'amarahu fa'umira bi alfi dinarin faqabalaha wa dhahika Rashidu faqala ma abdanaka kata Allahu aduwaka.
Kemudian sesuai Imam Syafi'i, sidin masuk setelah itu, setelah urusan sidin selesai. Artinya kada ada fitnah lagi lawan sidin, lalu sidin dikiau oleh itu khalifah. Pak Umar lahu bi alfi dinarin, lalu sidin diberi duit 1000 dinar. Faqabalah, lalu sidin menerima akan itu duit tersebut. Wallahi karasyidu, maka senanglah itu khalifah Harun ar-Rasyid. Waqala ma abdanaka, alangkah cerdasnya engkau. Kata Allah aduaka, Allah telah membunuh akan musuh-musuh engkau. Nah musuh-musuh tadi yang Abi Yusuf lawan Muhammad bin Hasan, yang melaporkan sidin lawan Khalifah Harun ar-Rasyid. Falamma kharaja Syafi'i amara Rasyidu gulamahu sirajan bittiba'ihi. Manakala keluar Imam Syafi'i, maka memerintahkanlah Khalifah Harun ar-Rasyid akan itu pembantu sidin namanya Suraj dengan mengikuti Imam Syafi'i. Hatta yara ma yaf'alu asy-Syafi'i, apa yang diperbuat oleh Imam Syafi'i. Artinya ketika diberi duit 1000 dinar tadi, iringi pak apa nang digawi Imam Syafi'i itu di luar duit nang kubari 1000 dinar tadi. Qala faja'ala Syafi'i yufarriqu dzalika dzahab, maka duit nang 1000 dinar tadi dibagiakan sidin. Jadi duit yang diberi oleh apa? Oleh khalifah tadi itu dibagi-bagiakan sidin. Yufarriqu dzalika dhahaba, dibagi-bagikan sidin. Qabdatan, maka membagikannya segenggam. Artinya bukan 1 dinar ya, pokoknya dibagikan sidin segenggam. Sidin membagikannya bakaut, kada berhitung. Qabdatan segenggam hatta intaha ila kharijidar wa mama illa qabdatun wahidatun, maka dibayang sampai keluar tempat itu dan kada ada lagi kecuali segenggam aja lagi duit nang 1000 dinar tadi. Habis dibariakan sidin pada ila dari gulam, lalu nang segenggam tadi dibariakan sidin pulang lawan si gulamnya daripada khalifah tadi. Apa gulamnya kada dapat apa-apa kalau bang si khalifah tadi memberi gulamnya tidak ada. Jadi nang segenggam tadi dibariakan oleh Imam Syafi'i pada itu gulam. Maqala intafi' biha, ujar Imam Syafi'i manfaatkan ini duitnya. Intafi' biha. Jadi ulama-ulama yang benar itu mereka tetap menerima pemberian apa orang, tapi pemberian orang itu dibariakannya pulang. Dibariakannya pulang. Intafi biha, manfaatkan dengannya. Faraja al-gulam ila Rasyid wa akhbaro bima ra'a, lalu buliklah itu tadi sang pembantu tadi, lalu pada lor khalifah duit nang pian bari tadi habis dibariakan sidin. Cuman riwayat si kada terdengar, artinya berkisah ulun pun dapat juga, kada berkisah sebabnya bila dapat juga barangkali kan kada dibari khalifah lagi. Duit nang pian bari itu nang 1000 dinar tadi habis dibagiakan oleh Imam Syafi'i. Ia nyaman bang membariakan tuh nyaman apabila lain duit kita. Nangalih itu apabila duit kita bisi duit 1000 misalnya, dibari orang 500 lalu kita bariakan yang 500 itu kada jadi masalah. Kenapa? Karena duit kita kada tak una. Yang 1000 tadi karena orang ada bari 500 kita bariakan yang 500 tadi itu nyaman. Masalahnya yang kita bariakan itu duit orang juga. Nang dibariakan tuh duit orang juga, jadi kada apa-apa. Nang alih itu pilih duit kita. Wa'lam anna hadhihi hikayata tarwi ala wujuhin katsiran, riwayat ini jasin jalannya banyak. Wa ana qad akhadtu min kulli riwayatin ajwad ma kana fi, dan aku nama ambil uji pengarang kitab mana yang lebih baik daripada seluruh riwayat itu. Jadi imam kita, Imam Syafi'i itu orangnya pemurah.
Kita kan makmum. Sidin imam nang naran makmum itu mengikuti imam. Al-faslu tsani fi dzikri masa ila suila ana Syafi'i fi hadhil waqi'ah. Pasal yang kedua pada menyebutkan beberapa masalah yang ditanyakan kepada Imam Syafi'i pada ini kejadian. Akasya Ismail Al-Busanji anna Syafi'i dakhala fi badil ayyam ala Rashidi famtanahu Abu Yusuf. Pernah Imam Syafi'i masuk pada sebagian hari melangi Khalifah Harun ar-Rasyid, maka mauji akan dia oleh Abu Yusuf. Abu Yusuf itu orang alim. Mazhab beliau mazhab Imam Abu Hanifah. Wa Muhammad bin Al-Hasan bima sa'ila asbataha fi darajin wa dafa'a dzalika darja ilaihi. Dan keduanya ini mauji akan Imam Syafi'i dengan beberapa masalah yang menetapkan keduanya akan dia pada satu tempat dan menyerahkanlah keduanya, meletakkan keduanya yang demikian itu kepada Imam Syafi'i fi dzalikal majlis. Artinya mereka ada pajangan mau uji Imam Syafi'i dengan beberapa masalah. Fajabanha bi asriya fil hal, maka Imam Syafi'i menjawab seluruh pertanyaan itu situs ini. Artinya pertanyaan yang diujikan oleh yang berdua itu sudah dijawab ketika itu juga wa sa'alahuma an mas'alaitini fa'ajaza anil jawab. Lalu jadi Imam Syafi'i kita bergantian. Karena ikam menakuni aku beberapa masalah, aku pulang menakuni ikam cuma 2 masalah. Jangan ikam janang bapak menyurungi aku jadi Imam Syafi'i, aku pulang bertakuna nikam 2 masalah apa. Ketika ditanyakan sidin 2 masalah tadi, keduanya kada kawa menjawab apa-apa. Kita alim, ada orang yang lebih alim daripada kita. Kita pintar, ada orang yang lebih pintar daripada kita. Kita sugih, ada orang yang lebih sugih daripada kita. Kita bijaksana, ada orang yang lebih bijaksana daripada kita. Kita bujur, ada orang yang lebih bujur daripada kita. Nahnu nahkiti karma sa'i, dan kami ujar pengarang kitab Syekh Faruddin Ar-Razi menghikayatkan yang demikian itu beberapa masalah. Sa'alahu an rajulin dabaha fi manzilihi syatan. Pertanyaan yang berdua tadi Syekh Abu Yusuf dan Muhammad bin Hasan itu, keduanya menanyakan ada seorang laki-laki menyembelih seekor kambing di rumahnya. Suma kharaja li hajatin. Kemudian ia keluar rumah karena ada satu hajat wa ada, lalu ia kembali ke rumah tersebut. Faqala li ahlihi qulu antum li syatin. Maka dia berkata kepada keluarga, makanlah kamu akan ini kambing. Faqad hurrimat alayya, bahwasanya kambing ini diharamkan atasku. Faqala ahluhu wa nahnu aidan qad hurrimat alaina, dan kami pun diharamkan juga atas kami makan kambing itu. Artinya pertanyaan itu nggak apa masalahnya. Nang lagi tadi mengucap bahwasanya kambing itu haram lawan kami, padahal sudah disembelihnya. Kalau binatang kan apabila disembelih halal, kenapa hurrimat alaina? Aja bibi'ana hadar rajul kana musyrikan. Ujar apa? Ujar Imam Syafi'i bahwasanya laki-laki ini asalnya orang musyrik. Kisah nang an rajulin dabaha bi manzili syatan. Kisahnya ujar apa? Imam Syafi'i, orang ini asalnya musyrik. Pada bahasa ta'ala ismil ansab, lalu ia menyembelih atas nama berhala, ansab berhala.
Wa kharaja min manzilihi, lalu ia keluar dari rumahnya li ba'dil muhimmati, karena ada sebagian kepentingan. Fahadahu Allah Ta'ala, lalu ketika keluar rumah lalu inya berislam. Summa ada, kemudian kembali ya waqala li ahlihi innallaha qad razaqanil islam wa inna tilka dzabihata hurrimat alayya faquluha antum. Lalu ia berucap lawan keluarganya, aku tadi keluar rumah Allah beri rezeki kepada aku masuk Islam. Sembelihan gunang asal karena aku apa nara musyrik, karena aku Islam itu kada halal lawan aku, tapi lawan kamu beratan ahliku halal. Kenapa kamu masih musyrik? Nah itu asal kedudukannya. Jadi ujar Imam Syafi'i, kenapa kedudukannya haram lawannya padahal inya menyembelih? Karena inya asalnya musyrik, menyembelih kambing. Nah ketika inya sudah menyembelih kambing lalu inya berislam, praktis sembelihan yang asalnya inya musyrik itu haram lawan inya. Kenapa? Inya sudah beragama Islam. Itu ujar Imam Syafi'i jawabannya. Mun kada orang berilmu pun kayak bahan menjawab, nah kayak kejadiannya maka menyembelih misal menyembelih itu kan apabila inya beragama Islam halal. Kenapa baya bulik dari rumah tadi jadi haram? Falamma sami'a qaumuhu bidzalika farihu bi islamihi, manakala mendengar kaumnya dengan demikian itu gembiralah mereka dengan Islamnya. Wa aslamu, lalu berislamlah kaumnya dan keluarganya beratan. Fahurimat dzabih alaihim, karena mereka berislam maka lalu jadilah haram sembelihan yang tersebut, kambing tadi lalu jadi haram atas mereka itu semua. Wasalu an rajulin ambaqalahu gulamun, lalu bertanya lagi yang keduanya kepada Imam Syafi'i, ada seorang laki-laki lari baginya itu pembantunya. Faqala huwa hurrun in ta'amtu ta'aman, lalu sang majikan berucap, ia merdeka apabila aku makan makanan hatta ajidahu, sehingga aku dapat akan ya kapal makhrajulahu amma qala, bagaimana jalannya jalan keluarnya baginya daripada apa yang ia kata. Ajaba bi anna rajula yahabul gulam li ba'di auladih, ujar Sirin, seseorang itu dia memberikan gulam itu kepada sebagian anaknya. Wa ya'kulu, lalu makanlah ia, summa yarji'u fihi, kemudian kembalilah ia fihi padanya. Bi anna rajul yahabul gulam li ba'di auladih, jalannya ujar Sidin supaya si abid atau gulam yang lari tersebut merdeka, bariakan ujar Sidin gulamnya itu lawan anaknya, bariakan. Ketika dibariakan lalu sang majikan inya makan makanan, maka praktis ketika ia makan makanan si gulamnya itu jadi orang yang merdeka karena lain miliknya lagi Pak. Wasalaan imra'ataini, lakita gulamaini faqalata marhaban bi ibnaina wa ibnai Jauzina wa huma Jauzana, menanyakan lagi keduanya daripada dua orang perempuan, dia bertemu dengan dua orang gulam. Lalu berkatalah keduanya, selamat datang dengan anak-anak kedua anak kami dan anak daripada suami kami, dan keduanya ini Jauzana, keduanya ini suami kami. Aja bi'ana rajulaini kana ibnai li imra'ataini, bahwasanya adalah dua gulam tersebut, dua laki-laki tersebut adalah
dua anak daripada dua perempuan tersebut. Fazawwajat kullu wahidatin minhuma bi ibni sahibatihima. Maka kawinlah setiap salah satu dari keduanya itu dengan anak laki-laki daripada sahabatnya. Fakana al-gulamani ibnaihima, maka adalah gulam itu menjadi anak keduanya. Wa ibnai jauzihima wa huma jauzahuma. Wa salau an isnataini syaribal khamra, dan keduanya menanyakan lagi masa ada dua orang keduanya minum khamar. Yuhaddu huduma wala yuhaddul akhar, tetapi keduanya minum khamar seikung dihukum, seikung kada. Wahuma muslimani, dan keduanya itu beragama Islam. Hurrani, keduanya merdeka. Akilani, keduanya berakal. Artinya ini ada orang minum kedua-duanya seikung dihukum, seikung kada. Kayak apa kisahnya? Padahal kedua-duanya sama, orang merdeka, orang berakal. Ajaba, maka majali Imam Syafi'i bi annah law man kana baligan wal akhar kana sobyan. Ujar sih masalahnya nang berdua tadi sama-sama minum, nang seikung sudah balik itu nang dihukum, nang seikung kekanakan halus. Kekanakan halus itu jadi Imam Syafi'i kada ada hukum lawan ia. Biar inya minum khamar tadi sederum misalnya, tapinya belum balik, itu hukum lawan ia kada berlaku. Kalau pang haram tu lawan ia kada. Wasalan rajulin qala li waladihi in mitu falaka alfa dirhamin. Menanyakan lagi keduanya, ada seorang laki-laki berkata kepada anak laki-laki, jadi kalau aku mati maka bagi kau ada 2000 dirham. Walau kunta ibna ibni kana laka asyratu alafi dirhamin. Lalu nang laki-laki wajib, kalau engkau ini cucuku, ikam apabila mati aku bari 10.000 dirham. Kalau lawan anaknya yang bocah, apabila ikam ni anakku ku bari 2.000. Tapi kalau ikam cucuku, ikam ku bari 10.000 dirham. Ajaba inna rajula kana yamliku salasina alfa dirhamin. Adalah laki-laki itu dia memiliki 30.000 dirham. Wa kana lahu samaniyat wa kana lahu samaniyatun wa isruna bintan, dan laki-laki ini ada berisi anak perempuan sebanyak 28 orang. Bisi anak perempuan ada 28 orang. Fahisatu kulli bintin alfu dirhamin, maka bagian setiap anak perempuan itu 1000 dirham. Wahisatul ibni alfani, dan bagian daripada itu anak laki-laki 2000. Karena lidzakari mislu hadzil unsayain. Artinya apabila nang abah terjawab, apabila aku mati kau dapat 2000. Nah, kedudukan masalahnya ujar apa Imam Syafi'i ini, orang ini berisi anak perempuan 28 orang, berisi anak laki-laki seikung. Duitnya 30.000 dirham. Jadi kalau bagi warisnya ujar sidin, nang bibinian 28 ikung itu dapatnya 1000 dirham seikung orang, berarti kan 28.000. Nang laki-laki sorangan tadinya dapat 2000, karena bagian laki-laki itu 2 bagian daripada perempuan. Jadi kalau secara warisan secara warisan tuh laki-laki itu aturannya dapat 2 bagian. Jika misalnya bagi warisan, nang duit nang dibagi misalnya 6 juta, anaknya apa namanya
kada boleh dibagi rata atau kada boleh karena akhir zaman ilmu nang awal-awal dicabut Allah yakni ilmu faraid. Kenapa? Karena orang banyak bagi warisan itu bagi sama. Padahal jangan bagi dulu secara faraid, setelah itu hanya kita nama bari di sana kita bibinian hanya kita bagi lawannya, bagi sama gitu nah. Bagi dulu secara faraid. Kita dapat 8 juta misalnya. Di sana kita dapat bibinian 4 jutaan ya. 4 juta aja kita 8 juta. Namun kita hendak membarinya supaya sama lawan kita bari ibalain kena 2 juta. Jadi sama lawan kita 6 juta seorang. Lalakian bagiannya terbanyak daripada perempuan. Nah itu ujar apa? Ujar Imam Syafi'i jawabannya. Wahisatul ibni alfani walau kana ibnin kana lil banati, dan jikalau adalah ia berisi cucu daripada anak laki-laki artinya cucu kana lil banati bagi anaknya perempuan itu as-sulusani 2/3 wal baqi lahu wa huwa asyratu alafi dirhamin, dan ia cucunya itu dapat 10.000 dirham. Wasala'u an rajulin akhadha qadahan fihi ma'un liyashrabahu fasariba nisfahu halalan wa sarat baqiyatan ma fil qadahi muharramatan alaih. Ada orang ujar segini. Ujar yang berdua tadi mana kuning, seorang laki-laki mengambil akan satu wadah daripada banyu, ia minum akan dia. Lalu ia minum separuh yang minum itu halal. Kemudian separuhnya itu menjadi haram. Separuhnya halal, separuhnya haram. Ini orang mahal harus dihukum lah. Jadi minum banyu gini, kopi ini separuh halal, separuh haram, kayak batu kisahnya. Ajaba bi annahu syariba niswa wa ra'afa fi baqiyati famtazadam bil ma'i. Ia minum separuh. Lalu separuhnya itu pas inya ujar sidin imtazadam, lalu inya luka di hidung, lalu lukanya tadi masuk ke banyu nang separuh tersebut. Famtazadam mobil maka tercampur darah itu dengan air. Kan minum darah kada boleh. Nah itu nang separuhnya itu jadi haram lawan iya, karena banyunya tercampur lawan darah inya. Wasalahu an imra'atin idda'at anna jawzaha ma qarabaha mundu tazawwaza biha. Ujar nomor 2 lagi, ada seorang perempuan mengaku dia suaminya tidak pernah memarakinya selama kawin. Artinya kada pernah memaraki. Wa annaha bikrun, dan perempuan itu bujang. Kama khuliqat, seperti ia dijadikan. Ajaba yud'a biqabilatin fatu'maru an tahmila baydatan fa in ghabatil baydatu faqad kadzabat wa illam taghib faqad sadaqat. Ujar Imam Syafi'i, jawabannya kiau si perempuan tersebut perintahkan ia maharami intalu. Apabila intalu itu didudukinya, apabila hilang intalu itu hilang di alat kemaluannya, berarti inya itu kada bujang lagi. Tapi kalau intalunya kada hilang, maka orang itu bujur. Itu jauh jadi Imam Syafi'i jawabannya. Babadahinya bujang, anak intalu. Apabila hilang, berarti inya kada bujang lagi. Wasalahu an khamsati nafarin
Mana aku nih pulang nang dua tadi kan ujian ini kan ngali-ngali berataan. Hendak mengatakan alim kada Imam Syafi'i ini. Lalu mana aku nih ada an khamsati nafarin. Ada 5 golongan. Zanau bi imra'atin, mereka ini yang berlima ini berzinah dengan seorang perempuan. Wajaba ahala ahadim al-qatlu, wajib atas salah seorang mereka itu dibunuh. Yang berlima tadinya berzinah lalu bermenang seikung dibunuh. Wa ala sani ar-rajmu, yang kedua nang lalakian menzinah perempuan tadi dirajam. Perempuannya seikung ya, lalakiannya berlima tapi nang seikung ini dibunuh, nang kedua dirajam. Wala sali al haddu, yang ketiga di had dihukum biasa. Wala rabi nisful had, dan rajam itu maksudnya dihamputi sampai mati. Kalau di had itu kan cuma ada sampai 100 kali. Kalau rajam itu sampai mati. Kalau orang berzina itu nah, zina itu artinya suka sama suka. Hukumannya itu dirajam, rajam itu sampai mati. Kalau had itu batasannya bisa sampai 100 kali. Sudah, apabila kada mati untung. Ada nang separuh ya. Wal khamis la syai'a alaih, nang kalima inya menzinai perempuan itu tapi kada ada hukuman lawan inya. Nah nang kabeh itu jar kisahnya. Nang berlima nih, nang melakukan kenapa ada nang dibunuh, ada nang dirajam, ada nang dicambuk, ada nang setengah cambukan, ada nang ada apa lalu? Ajaba anal awal istahala zina fa sara murtadan. Nang pertama ujar sidin, nang dibunuh tadi inya berzina tadi, inya menghalalkan zina. Lalu jadilah ia murtad. Jadi orang-orang nang menghalalkan nang haram, menghalalkan nang haram, misalnya menghalalkan zina itu murtad. Orang murtad boleh dibunuh, boleh diperangi. Itu pertama, nang berzinahnya itu dimahalalkan zina, pasara murtadan, maka ia murtad. Nah orang murtad ujar sidin boleh diperangi. Wasani kana muhsinan, yang kedua yang dirajam itu karena ia nang berzinah itu misalnya duda, artinya ia pernah kawin lalu berzinah, ia dirajam. Kalau ia sama-sama duda lawan janda, nah itu sama-sama dirajam. Wasalis karena ghaira muhsinin, yang ketiga nang berzinah itu orangnya bujangan. Warabi karena abdan, yang keempat nang berzinah itu orangnya abid. Jadi separuh daripada hukuman tadi. Wal khamis karena majadunan, nang kada ada apa-apa nang berzinah itu orangnya gila. Nah itu ujar apa Imam Syafi'i klarifikasinya, klasifikasi nang pertanyaan di gambaratan itu, artinya nak mengkawa menjawab itu kan berarti orangnya harat pada sudah. Pertanyaan orang tuh ngalih benar, dapat sidin menjawab ini kedudukannya, ini kedudukannya. Jadi kita berisi imam, orangnya alim, orangnya cerdas, orangnya pintar, ahli Al-Quran, ahli hadis, ahli pendapat, dan lain-lain. Wa sa'ala an imra'atin qaharat mamlukan ala nafsiha fawati'aha wa huwa karihun lidzalika. Ajaba inna kana mamlukan khafa an taqtula mar'ah atadriwa daraban waji'an illam yaf'al fala sya'ala wa illam yakhaf dzalika lazimu nisful had wala mar'ah in kanat musinatan wajaba rajmuha wa illa fal haddu. Ini ada seorang perempuan memaksa seorang abidnya, dia punya pembantu, memaksa dia untuk menyetubuhi akan dia, lalu karena dipaksa fawati'aha, lalu ia pembantunya tadi mewata, menjima akan dia, padahal si lelakian tadi benci kada mau, cuman terpaksa nareh.
Ujar Imam Syafi'i, in kana al-mamluku qad khafa an taqtula mar'ah an tadribahu darban waji'an. Apabila adalah abidnya tersebut takut ia bahwasanya perempuan itu bosnya itu membunuhnya apabila kada menyetubuhinya, atau ia memukul akan dia akan pukulan yang menyakitkan. Apabila kada menyetubuhinya, maka tidak ada hukuman bagi si abid tersebut karena ia terpaksa. Ikam ujar batuan apabila kada mana aku ikam kubunuh misalnya. Tapi kada dajo pang lagi nih gitulah. Ikam bila kada memperkosa aku joko bunuh kan kada dajo ini itu. Wa ilam tab'al wa in lam yakhaf, dan jikalunya kada takut yang demikian itu lazim nisful had, maka lazim kepada si abidnya tadi separuh hukuman. Wal mar'ah in kana muhsinatan, seperempuan itu apabila ia janda, wajib rajmuha, lalu inya memaksa orang untuk menzinahinya, maka wajib dia dirajam. Wa ila, apabila inya memaksa tadi inya bujangan juga memaksa orang, maka fal haddu, maka dihukum. Salah rajulin shalla biqaumin, menanyakan lagi keduanya, ada seorang laki-laki sembahyang dengan satu kaum, fasalama an yaminih, lalu ketika ia salam ke sebelah kanannya, fatalakat imra'atuh, maka ia menalak istrinya. Ini apabila ia berpaling sebelah kanan, bininya ditalaknya. Wa an yasrif, apabila ke sebelah kiri salamnya, fa batalat salatuhu, maka batal salatnya. Nah, kayak apa itu nomor dua dari kedudukannya. Ini kan pertanyaan nang orang nih jarang terjadi, cuman menyuliti soronganan. Artinya pertanyaan itu kita jangan katuju menyuliti diri kita. Begitu tadi, apabila salam ke kanan bini talak, apabila salam ke kiri sembahyang batal. Kayak apa itu kedudukannya? Paksa kan kawan nih pacangan ke kanan salamnya, pacangan menalak bini, paksa ke kiri, lebih baik ke kiri aja atau tetap yang itu nah. Kan salam ke kanan itu sunat, nang menoleh ke kanan ke kiri itu aja. Jadi biar kada menoleh ke kanan ke kiri kan kada apa-apa juga. Jadi yang paling aman tuh salamnya assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Jangan menoleh ke kanan, jangan menoleh ke kiri. Masalahnya apabila menoleh ke kanan kena bini talak, menoleh ke kiri sembahyang batal. Kayak apa itu ujar apa? Ujar nomor dua tadi menakuni Imam Syafi'i. Wa nadhara ila sama fa wajaba alaihi alfa dirhamin yu'addiha fil ghadi, dan apabila ia memandang ke langit wajib ia bayar 2000 dirham yang ia tunaikan akan dia besok hari. Misalnya ke langitnya bayar pulang 2000. Ajabi anna hadha rajul lama sallama an yamini nadhara ila rajulin kana qatazaw wa zabi imraatihi inda waibatihi. Ujar Imam Syafi'i, jawabannya laki-laki itu manakala ia salam sebelah kanannya lalu ia memandang kepada seorang laki-laki, yang mana laki-laki itu mengawini istrinya ketika dia tidak ada. Laki-laki itu yang sebelah kanan, laki-laki tadi ada di sebelah kanannya, lakinya itu mengawini bininya ketika inya kadada. Si laki-laki yang sembahyang tadi Falamma salama wa waqaba nadhara ala jauziha, manakala ia salam lalu ia memandang kepada suaminya alladzi hadarahu, yang hadir ia di situ. Talaqat zaujatuh, maka jatuhlah itu talak istrinya. Walamma salama istamalihi ra'a ala saubihi aw badanihi lam atan min damin, dan manakala ia salam ke sebelah kiri ia lihati di bajunya atau badannya ada bercak darah. Fawajaba alaihi i'adatu shalah, maka wajib dia mengulangi salatnya. Walamma nadha ila sama ra'al hilala wa kana alaihi dainun,
Dan manakala ia melihat ke langit, ia melihat bulan dan adalah atasnya ada hutang, fawajaba alaihi adahu dan wajib ia membayar utangnya. Berjanji kena apabila awal bulan ya aku bayar utang. Pas ketika ia sembahyang matanya melihat ke langit, kalinya awal bulan sudah timbul, nah maka wajib ia bayar hutangnya. Kalau inya berjanji kenalah aku bayar utangnya anu awal bulan kada bulan 2 tuh ada. Fa in kila an nikahu fi ghaibati jauzi la yakunu nikahan hatta yuqala waqa'at talaqu bi ru'yati zawji wa kana salama al najasa la takunu salah hatta yuqala tabtulu. Dan orang mengatakan nikah itu ketika kedada suaminya tidaklah disebut itu nikah, sehingga dikatakan terjadinya tolak itu apabila biru yati zauzi, apabila ia melihat suaminya. Biru yati zauzi dengan melihat suaminya. Apa lawas mana laki tulak misalnya, nah laki ini tulak lawas, lalu nang bini ini kawin. Sekalinya datang, nang lakinya jadi sedih, karena lakinya melihat, iya lakinya datang, maka ketika nang bini tadi melihat lakinya atau nang laki tadi melihat bini yang sudah kawin, dan ketika itu di situ jatuh tolaknya. Walaupun nang laki tadi kada ucap ikamku tolak, tapi inya goib lawas meninggalkan bini 4 tahun misalnya. Bahabar kada, SMS kada, lalu kawin nang bini, dikira bini mati. Ketika nang laki tadi melihat bininya atau nang bini tadi melihat laki yang terdahulu, maka ketika itu di situ jatuh tolaknya. Artinya nang bini kawin lawan laki nah hanya itu sah. Goib 4 tahun kada ada kabar. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin shiratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sahbihi ajmain wa afanikum ya rahman ya maulana ya mujib ya hadirana ghib tawassalna ilaika bil habib taqdi hajat